Ciao a tutti ragazzi, io sono Jarkus e benvenuti nel quarto episodio di Uncharted Drake's Fortune Ok, continuiamo Che bella pronuncia Uncharted Drake's Fortune Mamma mia Best English ever Pistola Salve Salve Intelligente Ok, se non sbaglio eravamo rimasti che eravamo caduti dall'aeroplano Dobbiamo cercare Elena Mi pare che si chiama Elena Comunque dobbiamo cercare quella E di qua non penso che si vada, vediamo di qua Ehm, no Dobbiamo andare a rampicarci qua Ovviamente non fa a rampicare E là Mi ispira fiducia Ok Ok Un attimo Abbasso la musica Ok, fatto Ti prego Minchia solti Anche con i trump Non cadere bestia Arrivano Non l'avrei mai detto Non l'ho visto Mi sa di si Oh A voi Ma va a crepo, va Ma ti ha preso in testa Eh, mori Che cazzo Minchia ho Tanti pretesti per morire Dico Non solo non ti torturo Ciao Non ci provare più Non ti conviene Io ti ho dato il consiglio E poi Ma che cazzo vuoi Minchia ho E crepa Vai, spunta Ok Give me your Guns Ok Anche se erano soltanto ammo Però vabbè Sai che è caduto là L'erobano però Non c'è manco se erano erobano Però vabbè Non mi ricordo Ma dai Ma è una caduta di 5 metri E nemmeno Dai Seriamente Sei morto per una caduta Ok Salve No Sì Sì Vabbè Altre munizioni Le potrei pure sprecare No Tanto Ne ho tante Sì Scendi Ah Salve Salve Eh Muori Non lo so Dimmelo tu Fa male Proviamo Come fa Ok Dai Spunta Così si Ok Perfetto Fottiti Anche tu Per favore Puttani di merda Pistolo A vita mia Dai Quanti cazzo siete Dai Seriamente Oh cazzo Oh cazzo No Pochino nella merda Perché sono senza embo Però vabbè Tu invece Come ti senti A posto A posto Penso no Ma dai Basta Fatevi cazzi i vostri Oh cazzo Cazzo Che cazzo sono Le embo Erano qua a terra Dove sono Porca troia Ok Dammi le embo Qua Ok 315 colpi Dai Ma fa culo Molto Spero che hai sofferto Prendere munizioni Che sono un attimino In carenza Ok Penso di averla trovata Ce l'avevo sotto gli occhi Però Sono stupido Perciò non l'ho vista Vabbè Come l'ho detto Dai ancora Perché non l'ha finito Di spararmi Per favore Vi ho fatto Voi avete ammazzato Il mio amico Non vi ho fatto niente Io Dai Ci posso saltare Seriamente Ecco Grazie Mi avete rotto Il catenaccio Grazie Proviamo a sprecare Almeno Munizioni possibili E voi dove siete Ecco in là Non sarai così fortunato Questa volta Si muori Un chiave Sta pistoletta Quanto l'amo Oh merda Accidenti Sti tipo di giochi La pistoletta È la mia arma Migliore Cioè Come mi trovo Con la pistoletta Non mi trovo Con nessuna arma Cioè Quasi tutti Headshot Oddio Almeno adesso Prima mi ci stavo Abituando Però vabbè Questi qui sono Dettagli Non rilevanti Merda Però in situazioni Come questa È meglio Andarci Più pesante Un po' così Dai Stupido idiota Ma crepa Va Fammi il favore Vedete Con la Con il Con la Con la Con la Con la Ci sta 7000 anni A morire Con la pistola 3 colpi Ed è morto Molto meglio Ma così Almeno ci sono andato Sul sicuro Ok Di qua Penso Ah Cioè ho fatto il giro Seriamente Ah fanculo Cioè quindi potevo andare direttamente di qua No Di qua non c'è una strada Ok Era giusto Fantastico Di qua no Sì infatti di qua no Ok con Con la lavetta sinistra si cambia Spalla Ok perfetto Dai Ok meglio così Tutto questo Io dovrei andare là Ok perfetto Fammi salire Grazie Ok Salta Bella Bella Quanti sono belli i cadaveri di sotto Che non ho assolutamente lasciato io Che dici Tutto sto casino per trovare Elena Che non so ancora se si chiami Elena Perché non me lo ricordo Facciamo finta di sì Dai seriamente One shot one kill Wow Che ma che storia Vabbè tranne questo Ottimo Dammi colpire la cappa Thank you Sì Dove cazzo c'ete? Di qua Ma per favore No no Cazzo Eh grazie No dammi la cappa Molto meglio Colpi Mettere la pistola Molto simile a dove eravamo prima Cioè nello scorso episodio mi pare No Ok Mi sa che non era questa la strada Può essere Ok fantastico Mi sa di qua So Ok No Di qua Ok ora dovrebbe essere di qua Sali Bravo Lui si appizza Ma non c'è Ci sono foglie No No Un pochino in ritardo Ti sembra solo Zio però No Che cazzo di fuo L'ha fatto Ma dove Finchia Che Ok Penso di qua Perché là Ce l'appiglio Veloce Dai Se ce la puoi fare Sì vai tranquillo Fatti la corsetta Tanto io Tutto il giorno Ehm Penso di qua Oddio Mazzai No Oh cazzo No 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 Scendere qua Ok Grazie È solo due volte Dai Sono bravo Forse Dipende che si intenda Per bravo A me non sono morto quattro volte Come la Oh cazzo Scendi Grazie Fai esplodere qualcosa Salve Deficienti Scusate Ok Non dirà Non so avanti normalmente Ti prego Sì ok Sì sali però Non ti fai il bagnetto Non è bisogno Sei bellissimo Vai Ok ma che cazzo I voli fanno Ma dai Ma poi ti ho colpito In testa Come fai ad avere Lo spasmo del braccio Ok arrivati Ok Mi preparano una battaglia Non molto promettente Sai che ora devo ancora sparare Assai Che là c'è un trofeo mi sa Ma mi sentì a prenderlo Salve Questo ovviamente Perché lo sto giocando Diciamo con voi Cioè se lo giocassi da solo Ogni volta che Almeno Io quando è che gioco da solo Un uncharted E come già vi ho detto Dove cazzo devo andare Come Un attimo Un attimo Ok rieccomi Scusate per il Diciamo Per lo stacco Ok continuiamo Ovviamente la trovo Subito dopo il taglio Comunque vabbè Era questa E non devo dire altro Giustamente Io mi sono scordato Che quando Quando La strada E quella lì Le cose sono Fosforoscenti Ok Penso che Questo capitolo Poi si concluda Quando Trovo Elena In teoria Prepa Eh dai Ok morto Dove Prepa Grazie Ricarica Ok Spunta Veloce Ok Perfetto Ok Dovrebbe Essere A posto Vengo Incanto il fucile In mano Magari me ne trovo Uno davanti Non è proprio Piacevole Infatti E muori Non pare Messo bene Ci posso salire Sì Ok Fanno vedere Tanto Elena era saltata Perciò Non sarà ovviamente Qua dentro Però dico Che Sa che cosa Vuole vedere Ok Ah la mappa Giusto Bella Bella sei Vabbè Che gare Manco cerca Elena No la mappa Giusto Oh no Elena Ecco Ok Ancora Che mi avete Rotto le palle Veramente Se Fantastico Devo risalire Di qua Grazie Ok Cosa mi Ah Mamma mia Rompi palle Deve i cazzi vostri Capito che vi pagano Per questo Però E muori Ah io Fio di puttano Oh cazzo Che se mi sparavi In quel momento Ero morto Altro che fallo fuori Cioè Proprio Già ero morto Guardandoti Cioè Ok Dammi Qualche Cosa ci sono Granate Mi sa di si Eh io pure Meglio guardare Dove cammino Oh cazzo Salve E Resiste No non devo arrivare Lassopra Vero Cioè prima che Concludo il Video Beh in caso Lo spezzo in due parti Cioè Sta durando un bel point In effetti Però vabbè Ok andiamo No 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 Che culo Oh cazzo Dai che culo Lo stesso Non l'ho dovuto Rifare A me lo dis A me lo dis Bisogna stare E Non qua Sì Ok Mi sono cagato addosso Ogni volta che devo rifare le cose Oh cazzo Ma muori Per favore A crepa Catroia Il cecchino No Cioè se sono io Va bene Ma no Oh cazzo E Vabbè pure io Cecchino Poi è Uno col lanciagranate Bestia Ok mi sa che devo ammazzare Prima quelli Ma dai Ma dove cazzo Ma per favore No Non ci credo Che coglione Ok No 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 Di nuovo Ok salve Dai che questo Ok Salve Ma dai ma C'era una trampola Porca troia No Ci provare Ok salve Brutti pirla Non potevate ammazzare Ok Il grosso Dovrebbe essere finito Più o meno Ok Trappola Suca Dai Alza la testa Bravo Ok Altri Ancora Altra gente Che vuole morire Io sono pronto Per Accontentarvi Ok Mi vuole ammazzare Cazzo No mi farei ricominciare Da là Ti prego Ti prego Ti prego Ti prego Sì Grazie Sei stronzo Ma non finché Credevo io Cazzo Situazione di merda Tipo Tipo niente Di ammo Ok Minchia come Me le sto gestando Ancora No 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 Non posso non riuscirci Cioè Vabbè Per riuscirci ci riesco Ma ho poche ammo Ok Dammi Tutti i colpi in testa Li ho dovuti fare Cazzo Ancora Ma basta Fatevi i cazzi vostri Tu muori Meriti di esistere Crepa Crepa Cosa non hai capito Di crepa Cosa non hai capito di crepa